bravo bravo va bene bolloni stai pure fanno che cazzo? sei un claudio fatti cazzo di qua chi è che tira? salgo fatti i cazzo di tu dai di porzione delle mano HA CZI Fatti la parola di... DORMI DORMI guarda non lo spagano tu guarda ma a me l'allenamento si faccia una cosa mi ero buonetto, mi ero buonetto, mi ero buonetto mi ero buonetto, mi ero buonetto mi ero buonetto vai, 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 portala vai vai, tira, tira oh, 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 dai la, porta dietro, bravo, calma da mia, calma, guarda bene guardateci, bravo lei sta manca per questo son qua uno, per assumere morte, ma fate quella cosa che ti smagti il cuore il cerì via il corpo è squitto davanti però ti devi piacere Coca Cola a primo piano E andiamo! Buongiorno! La bomba, la bomba, tiragliè! Tiragliè la bomba! La bomba! Andiamo, Muciccio! Andiamo! Uno di questi stanno arrivando nel quarto tono! Mirko Muciccio! Mirko Muciccio! E' un po' il campo, eh? E' un po' il campo! Andiamo! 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 bravo, eccoci, bravo, eccoci, bravo, ricomincia, ricomincia, bravo, così, così, ma quant'era prima? bravo Marco, bravo, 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 la pippa non si è bagnato ma chi è? vai Manu ammazza che pippa vai Manu è finito torna fuori dai vai Marcoli vai vai Manu vai Manu vai Manu Grazie a tutti! Grazie a tutti!